Һаумыһығыҙ, эфирҙа яңылыҡтар, студияла Фәруаз Рафиҡов. Сибай ҡала хакимиәтендә ҡала советы депутаттарының 9-нчы ултырышы үтте. Унда беҙҙең Иради Төркөм дә ҡатнашты. Тулыраҡ киләһе яҙмабыҙҙа. Ултырышта инвестиция, торлаҡ төҙөлөшө мәсьәләләре, шулай уҡ ҡала мөхитенә бәйле һорауҙар тикшерелде. Инженер инфраструктураһы проблемаһы иғтибарҙан ситтә ҡалманы. Рәсәй президенты һәм Башҡортостан Республикаһы башлығының мөрәжәғәтнамәләре лә мөһим йүнәлеш булараҡ ҡаралды. Сегодня на повестке дня 9-го заседания Совета городского округа Республики Башкортостан Ҡала советының 5-нче саҡырылышы депутаттары 9-нчы ултырышта көн тәртибенә бик күп һорауҙарҙы сығарҙы. Улар араһында Рәсәй Федерация президентының федераль йыйылышҡа, республика башлығының дәүләт йыйылышы ҡоролтайға мөрәжәғәтнамәләре булды. Шулай уҡ ҡала бюджетына үҙгәрештәр индереү, 2020 йылға бюджет үтәлеше мәсьәләләре лә ҡаралды. 2022-2024 йылдарҙа муниципаль мөлкәтте приватизациялау саралары тураһында ла һүҙ ҡуҙғатылды. Ҡала советы депутаттары һәм хакимиәт вәкилдәре һаулыҡ һаҡлау, экологик хәүефһеҙлек, мәғариф һәм мәҙәниәт тармаҡтары темалары ла тикшерелде. Шулай уҡ Урал аръяғының стратегик үҫеше буйынса фекер алышылды. Мәғариф өлкәһендә яҡшы үҙгәрештәр күҙәтелә. Мәктәптәрҙә ремонт эштәре атҡарыласаҡ, БДУ-ның Сибай институтында бюджет урындары күбәйә. Һаулыҡ һаҡлау милли проектына килгәндә ҡала ҡыйлығы ликвидацияланасаҡ. Урында һауа сифатын даими тикшереп тороу да яйға һалына. Көҙ көнө Дәүләт Думаһына һайлау уҙыу да мөһим ваҡиға. На сегодняшнем заседании городского совета был также в числе прочих рассмотрен вопрос. Ултырышта башҡа һорауҙарынан бер рәттән Дәүләт Думаһына депутаттар һайлау яңылыҡ булараҡ ҡаралған онлайн тауыш биреүгә айырым туҡталдык. Аныҡлап әйткәндә, мөһим сара осоронда мотлаҡ һайлау участкаһына барып тауыш бирмәһәң дә була. Бының өсөн дәүләт хеҙмәттәре порталы аша үтеп, үҙең теләгән депутат өсөн билдә ҡуйыу ҙа етә. Ҡулыңда смартфоның, өйөңдә компьютерың булһа, һайлауға барырға ла кәрәкмәй. Ултырышта туризм, йәштәр сәйәсәте, йәш ғаиләләр мәсьәләләре лә ҡуҙғатылды. Сибайҙарҙы тиҙҙән позитив үҙгәрештәр ҙә көтә. Гөлдәр Кадаева, Фәруаз Рафиҡов, Байрас Байбулов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. 24 майда күп ҡатлы йорттың 4-нче ҡатынан 2 йәшлек бала ҡолап төшкән. Сабый әлеге ваҡытта ауыр тән йәрәхәттәре алып, ҡала дауаханаһының реанимация бүлегендә ята. Килә сюжетыбыҙ ошо хаҡта. Баланы аҙым һайын хәүеф көтөп тороуын бер ваҡытта ла иҫтән сығырға ярамай. 24 майда күп ҡатлы йорт фатиры тәҙрәһенән 10 метр бейеклектән бала йығылып төшкән. Бәхеткә күрә сабый иҫән ҡалғаны, әммә ауыр тән йәрәхәттәре алған. Әлеге ваҡытта табиптар уның ғүмере өсөн көрәшә. Состояние ребенка тяжелое. Ребенок находится на... Сабыйҙың хәле ауыр, ул яһалма үпкә вентиляцияна тоташтырылған. Диагноз ҡуйылды, санитар авиация табиптары консультация үткәрҙе. Дауалауҙы республика балалар клиника табиптары менән кәңәшләшеп дауам итәбеҙ. Әлегә ул беҙҙең дауаханала бағына. Фажиғә тураһында интернет селтәрҙәрендә яҙмалар күп сыҡты. Билдәле булыуынса, баланың әсәһе сабыйын 63 йәшлек атаһына ҡарамағына ҡалдырып эш буйынса сыҡҡаны. Әммә оло кеше баланы ҡарамай, эсеп шунда уҡ йоҡлап киткәне. Ҡатын фатирына инһә, атаһы йоҡлау ятыуын күреп, тәҙрәнең асыҡ булыуын күрә һәм балаһын таба алмай. Тышҡа ҡараһа, сабыйы ерҙә ултыра. Осраҡлы үтеп барған кешеләр уны дауаханаға илтеп ҡуя. Хөрмәтле ата-әсәләре, москит селтәренә ышанып, асыҡ тәҙрә янында балығыҙҙы ҡалдырмағыҙ. Кескәйҙәр уға ышанып таяна һәм ҡолап төшә. Тәҙрәләрегеҙҙе бикле тотоғоҙ, балаларығыҙҙы ҡарауһыҙ ҡалдырмағыҙ. Фәруаз Рафиҡов, Гөлдар Кадаева, Александра Юрьевна, Байрас Байбулов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Республикабыҙҙың бөтә төбәктәрендә лә һуңғы ҡыңғырау байрамдары гөрләп үтте. 9-нчы һәм 11-нче класс уҡыусылары төп һәм берҙәм дәүләт имтихандарын тапшыра ла башланы. Мөһим һынауҙар алдынан сығарылыш класс уҡыусылары ғүмерҙәренең иң матур мәлдәре үткән мәктәп менән хушлашты. Ҡалабыҙҙың 1-нче мәктәбенең 11-нче класс уҡыусылары ҡыңғырау байрамына ныҡлы әҙерләнгән. Мәктәптә яңғыраясаҡ һуңғы ҡыңғырауҙы улар 11 йыл көтөүгә ҡарамаҫтан сарала моңһоулыҡ һиҙелде. Был көндө улар ихлас йөрәктән уҡытыусыларға, директорҙарға, ата-әсәләренә ихлас рәхмәттәрен белдерҙе. Өлкән апай-ағайҙарына оло тормошҡа оҙатырға 1-нче класты тамамлаусылар да килеп, әйтер һүҙҙәрен әйтеп ҡалды. Әлбиттә, бөгөн беҙгә күңелле, шулай ҙа бер аҙ моңһоу. Беҙ алдыбыҙға аныҡ маҡсаттар ҡуйып шуға ынтылдыҡ. Бик шатлыҡлы мәлдәр кисерәбеҙ. Эмоции только радостные, ведь... Бүгін ҡыуаныслы көн. Һәр нәмәнең аҙағы була һәм ул яңы башланғысҡа юл аса. Мәктәпте тамамлауым менән сикһеҙ бәхетлемен. Трогательно. Ну, кто-то радуется, кому-то
Тулкынландыргыс мәл. Кемдер куана, кемдер илай, күңелһеҙләнә. Кайһы берәүҙәребеҙҙең мәктәп тупһаһынан киткеһе килмәй, классташтар, уҡытыусылар менән хушлашыуы ла бик ауыр. Очень веселый класс. Очень. Классыбыҙ шул тиклем берҙәм, бөтәһен дә ихтирам итәм, һағынам. 24 майда 9 класс уҡыусылары төп дәүләт имтихандарын башланы. 31 майда иһә 11 класстар беренсе берҙәм дәүләт имтиханын тапшыра. Сығарлыш уҡыусыларының күбеһе киләсәктә ниндәй юғары уҡыу йортона уҡырға инәсәктәрен белә. Араларында һөнәр һайлауҙа һаман икеләнеүселәр дә юҡ түгел. Әммә йәштәрҙең девизы бер: алға һәм тик алға. На будущее планы поступить, самое главное. Киләсәккә пландар юғары уҡыу йортона уҡырға инеү, иң мөһиме тормошта үҙ урынды табыу, балалыҡтан сығып өлкән кеше булып китеү, ышаныс менән алға ынтылыу, уҡыу кеше булыу. Нужно запомнить, что когда вы 18 йәш тулғас үлем өсөн яуаплылыҡты үҙ еңеңә алыу бурыс. Оло тормош башлау еңел булмаҫ. Шулай да һынатмабыҙ дип ышанам. Наши планы на будущее. Беҙҙең иң беренсе бурыс имтихандарҙы уңышлы тапшырып юғары уҡыу йортона инергә, һайлаган һөнәрҙе үҙләштереп эшкә урынлашыу. Ну, я полностью согласна с Егором. Мин Егор менән тулыһынса килешәм. Медицина университетына уҡырға инергә теләйем. Иң мөһиме хәҙер химия, биологиянан имтихан тапшырып алыу. Поступить, стать настоящим человеком. Уҡырға инеү һәм киләсәктә ысын кеше булыу, әммә минең бер мәсьәлә борсой. Ул да булһа берҙәм дәүләт имтиханы тапшырыу. Я хочу стать известным дизайнером. Мин дизайнер яки косметолог булғым килә. Косметика яки әйберҙәр менән һатыу итер инем. Әлегә булар хыял, тормош күрһәтер. Я планирую поступать в город Уфа. Мин Өфө нефть-техник университетында уҡырға инеп, инженер һөнәре үҙләштерергә теләйем. Сығарлыш класс уҡыусылары ғына түгел, уҡытыусылар да һағышлы мәлдәр кисерә. Улар ҡошлоҡтарын оло тормошҡа оҙата. Улар хәреф танырға, яҙырға өйрәткән ҡыҙҙар-малайҙар бөгөн ҙур үҫкән. Һәр педагог уларҙың үҫешенә тос өлөш индереүе менән бәхетле. Каждый выпуск он по-своему. Һәр сығарылыш бер-береһенән айырыла. Был балаларҙы мин физик, математик йүнәлештә уҡыттым. Ҡыҙҙар, егеттәр шул тиклем маҡсатҡа ынтылыусан, аҡыллы, талапсан. Миңә улар менән эшләүе шул тиклем еңел булды. Это мои две олимпиадницы, немецкий язык. Минең иң шәп уҡыусыларым. Улар немец теленән республика олимпиадаһында ҡатнашып, ҡала намыҫын яҡланы. Уҡыусыларыма һаулыҡ, уңыштар, именлек теләйем. Уларҙың хыялдары мотлаҡ ғәмәлгә ашасаҡ. Берҙәм дәүләт имтихандарынан ҡурҡырға ярамай. Ул оло тормошҡа баҫҡыс ҡына. Барыһы ла яҡшы буласаҡ. Ҡыҙыл таҫма таҡҡан ҡыҙҙар егеттәргә ата сәреллә һоҡланып ҡарап ултырҙы. Ояһынан осоп сығырға торған ҡорсоҡтарына улар да тик уңыштар теләне. Бәләкәстәренең оло тормошта ысын кеше булырына һәр кем ныҡлы ышана. И счастье, с одной стороны, что наши дети выросли. Мы вырастили таких умных, прекрасных. Балаларыбыҙҙың ҙур үҫеүен күреү үҙе ҙур бәхет. Аҡыллы, бөхтә, матур ул ҡыҙҙар үҫтереүебеҙ менән ғорурланабыҙ. Алда беҙҙе берҙәм дәүләт имтихандары көтә. Юғары уҡыу йортона уҡырға инәһе бар. Уҡытыусыларға, директорға ҙур рәхмәтлебеҙ. Конечно, волнительно. 11 класс. Әлбиттә, тулҡынландырғыс мәл. Ҡыҙҙар, егеттәргә аҡ юл теләйем. Хыялдарын ысын итһендәр, тырышһындар, уҡыһындар. Ошоның менән 11 йылға һуҙылған ҡыңғыраулы мәктәп йылдары тамам. Йәштәрҙең ҡулында көслө ҡорал, белем бар. Шул белемде даими арттырһалар, дөрөҫ ҡулланһалар, улар тормошта бер ваҡытта ла юғалып ҡалмаясаҡ. Байрас Байбулов, Гөлдәр Кадаева, Александра Юрина, Люф Карпова, яңылыҡтар өсөн. Был бүгенге көндәге бөтә яңылыҡтар. Һеҙҙең менән мин Фәрүәз Рафиҡов эшләнем. Беҙҙең бөтә сығарылыштарҙы ла YouTube, Instagram һәм бәйләнештә селтәрендә ҡарай алаһығыҙ. Һау булығыҙ!